I dey tell some people say, some people wey dey for this Nigeria, some men wey dey for this Nigeria, dem get bastard money. Hey, e get the kind money wey you go get, no be too much money again. That one dem dey call am bastard money. Many of us go don hear of this man now wey dem dey call Ibeto Cletus. They say the arrangement of a businessman, Chief Cletus Ibeto, before Justice I.O. Ijelu of the Lagos State High Court, sitting in Ikeja for an alleged 4.8 billion fraud. Hey! Na who this person do this kind fraud? Chei! Wahala dey. Abi na drug money be that? Because I believe say money wey dem dey call this kind big big money, billion billion, e dey always be maybe yahoo money or drug money. Hey! Oh boy, come see.